Telespetadores, primeira vez eziste iha munisípiu Ataúru, inan Elina Soares kria grupu ida hanaran Bikeli Anan, prodús budu tasi sai fali krupuk. Atu hatene prosesu ne'e kle'an liu, tuirmai akompaña esplikasaun badak husi inan Elina Soares. Primeiru, foti budu tasi iha tasi laran, depois lori mai, abai mara, to'o tempu prodús, entaun hoban fali ho bee, basa ho bee, depois hoban to'o loron 5, sira loron 6, depois mak basa tan, depois blender. Blender hotu, depois kahur ho liis, liis Bombay, terigu uitoan, kahur, depois hatama iha plástiku, da'an. Da'an to'o 2 jam, oras 2, depois hasai. Hasai hotu, tau nia malirin, depois hatama freezer. Hatama hotu, tiha loron ida, nia fatuk, depois mak to'o. Ami aprende prodús ai-han lokál husi budu tasi ne'e, husi Indonézia sira mak mai hanorin. Liuhusi Sekretáriu Estadu SEI nia konvida husi Indonézia mai hanorin. Iha tinan 2014. Aleinde ne'e, iha mós kriatividade seluk hanesan bote, ne'ebé inisiativa husi inan Virginia Soares ho nia ekipa husi suku Makili, munisípiu Ataúru. Rendimentu ne'e se lalais liu maka la to'o 100 ka la to'o 50 sia dulu. Reportajen Selviana Kaet, Televizaun Timor Post.